Batuk biasa atau TBC memang sekilas terlihat mirip. Namun jika tidak dikenali sejak dini, TBC dapat menular pada orang-orang di sekitar kita. Nah, supaya tidak salah paham, yuk kenali lebih dekat, kita tanya ahlinya. Nah, apa itu TBC? TBC adalah penyakit menular yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis. Dan penyakit ini umumnya menyerang paru-paru. Kabar baiknya, TBC bisa dicegah dan disembuhkan jika ditemukan dan diobati sejak dini. Bagaimana penularan TBC? TBC menular melalui udara. Jadi saat penderita batuk, bersin, atau berbicara, akan keluar percikan dahak atau droplet yang mengandung bakteri TBC. Di ruangan yang tertutup dan ventilasi yang kurang baik, bakteri dapat bertahan di udara sekitar 30 menit dan dapat beresiko dihirup oleh orang lain. Siapa saja yang beresiko? Resiko penularan lebih tinggi pada orang yang sering kontak erat, tinggal serumah dengan penderita, terutama apabila di ruangan yang tertutup dan juga ventilasinya kurang baik. Selain itu, di fasilitas kesehatan seperti puskesmas atau rumah sakit. Bagaimana TBC bisa dicegah? Cara mencegahnya adalah dengan memastikan rumah memiliki ventilasi yang baik sehingga cahaya matahari dan juga udara segar bisa masuk. Lalu menerapkan etika batuk yang benar, menggunakan masker apabila diperlukan, dan juga segera memeriksakan diri ke fasilitas kesehatan apabila mengalami batuk yang berlangsung selama 2 minggu atau lebih. Ingat ya, TBC bisa dicegah dan disembuhkan, serta pengobatannya tersedia di fasilitas kesehatan. Jangan takut untuk memeriksakan diri. Semakin cepat ditemukan, semakin besar pula peluang untuk sembuh dan mencegah penularan terhadap orang lain. Jangan lupa lakukan screening tuberkulosis di aplikasi Paijo GE.